when you go down. No, Biscuit, no. Luna, can I get an I love you? Yes, good girl, Bubba. Hey, Watson, do you understand when I'm talking to you? I'm gonna ask you one question. Can you talk? I know you can. I know you can talk! Haiku, sing! La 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 la